Los que ya jugamos antes y también con y vamos a armar un Lego. Empecemos jugando con El objetivo va a ser derrotar todos los bolos. Vayamos con el primer juego. A ver cuántos bolos derribo. Derribé casi todos. Ahora vamos a la siguiente. A ver cuántos derribamos esta vez. Ahora sí, a ver cuántos derribamos. Se me fue la pelota. Tiré otros bolos hasta ahora. Ay, no. No, ya la pelota es como un problema. Estaba como si voy a tirar esto y ya. Ya solo nos falta un bolo. Faltaban 2 bolos. Ya solo falta uno. Intentémoslo. Eso es hiper difícil de derribar. Casi. ¿Qué? Me dio completamente. Bueno, vamos a intentarlo. A ver qué color gana. Díganme qué color creen que gane. Los verdes no le atinaron ninguna. A ver los rojos. Ya casi le atinaron una. No dio el salto bien. A ver lo que es sí el de entrega. Lo vemos. Todo empujó este se metió. Y el último, o sea, el verde, a ver si el verde consigue un último. Entonces el rojo llega en segundo lugar, el naranja en primer lugar y el verde en último lugar. ¿Ustedes pensaban que iban a ganar el naranja? Like si sí pensaban. Ahora veamos con el Lego. Está bien difícil porque tiene piezas que yo no. Entonces vamos allá afuera y les voy a dar un recorrido, amigos. Vamos por aquí. Miren acá afuera. Miren, amigos, por aquí vamos. Por aquí estamos yendo. Acá hay otro pequeño lugar. Ay, no, la puerta se quedó cerrada. Tengo que ir por las llaves después. Voy llevando ahora